Na dia do so ya Adom Trotro friends so see do abuso kan na sankomo ye NDC leadership wo brashebe fie ya sesa no abuso kan fon so and prince so see do edin komo ye hwene se brashebe dwuma ye dom ketwa no reshuffle Kasee bi esi ewo ho womo aye insisemu eye NDC amanyoko no yaji omanfo adwenkyire e de afa ho se reshuffle omo ye ade a ne kwan so emre omo ye no eye enya nsunsuaso bone bia ewo amanyoko no so obi ankyire na adwene yo met my jakasem no baby away ye postman abuso kanti enko yo o frame Steven Kansan do na frame o sama bra obi do abuso kan na so hwe media na frame Steven Kansan na yede nke beka se edwadi na edi na de ho adwuma na ye nka amanyosem de nka isi musen na so anya ba na se de o se etimi kire adwen senka mutaka ene Helena Idrusu so mo ye footballers ya nka ntentem no anka se MPP for yire ho twemi kan mo koto ade ntam be kasa se wo hwe nkrofo emienu dwuma wo di parliament ho no a che se eso ni emfa ho se menya politician no me hu se omumode mo no ekonkan pa na minim ni a mpempe asi e wa amanyoko no mu a ama saa atoro nchemi ato wo no na ato wo nya wo pe na ato wo me je se owi ne kese na ato Ghana so sanse dwuma so a wo di wo ho no enye NDC ena enye MPP kuto na nya mu mfaso die no ekoma Ghana nyina etika mpanyifo no betwa dwen ho yie na nka masa akọ wachi biwo a me je se nka betwa boa ama yeso ye ka ba men ka bi na yesi so ne kwa so no etima akọ na nim me nkoma papa isu Ephraim Joe Thomas mesena adwan matcha fan say NDC there but the parliament there the whole Ghana into Ghana Japade o ma reason bia enti me dey nka wa nka o sambra no ma reason kra onam so o pam o ne yehu se e bia etasuma Ghana for beti se entasum so a Ghana for buhu nemo me dey ashokum in the best NDC for say o mo san kwadwen hu bie me madwen kakra ma kire say say new king new law in the NDC for no on to aba say nche ana on akoyi on chairman mo ai it also person on ye bibi ma won hu say new ayi for na aba no for some for no ko it the other team na aba no e person on ye bibi ma won hu say that is the reason why on also change sa form na e parliament no by enya no kwan so even some opposition cry ye ma aba na time bia challenges bam na mo nipa won parliament won nim bibia wo say na se ya no mo new executive no amaba no ya mo kwa kwosesa no de a na say I say wanchi mo de o ha ba party no because baby adu ya akakakra na ekoto aba the other thing I was say ya mo yire mo na parliament for new executive aba mo say on de akọ parliament ama mo yi mo executive no before say I say be ha Ghana nyina be say ha NDC for no particular the adu there obia hu Ghana say the AC corner opposition for the one eh and no man no I was so man na mo dwen na mo kokko yi executive by na mo parliamentarian for e dey nim na one challenge you know most mo buy most mo I reshuffle on there me feel say enya ne kwan so no unyini se ebia na wo mo adwuma enso eni enunti na mo sisa o mana se wo mo wo ho no mo mre na mo wo ho na wo se edi ebi fufuro ba no mo so o mo ho de o mo de be toa adwuma mo di ye ne so ewom ye Ghana ha na eti se NDC for ya we position for e ka se na nado enye reshuffle a chen say omo hu mfenfin ni ministers na omo upon so omo nya adwuma ma no omo hu modern mo ahu say ebi modern mo enkon kan eti omo akore for reshuffle e ma na nado eti ka se kura mpo on abai ka omo nya botre ne ka ono my reasons a che say nkrofo no omo adwuma so ni ye eti abonten kura yi ni aban ni mu no because market kotobeton for aye de kwa de politics nya adwuma no ye ti on voice our parliament say omo ye adwuma so de abo man no eti prempem putupuru say ye sa reshuffle me nim mo abonte me kire say ye nkrofo omo ti kra adwuma say no mudi na adwuma mudi no mo man no on say edumre bi na NDC for eba out no mo kasa ya na bi mo kasa ne ma bi wo hamra hye bi dwum no mo hwe nim se nkan won so mo penesuma ne ba na sa ne ma na ba na unyini se sa ne ma ni na be kan obi
enema enam so ama yesa ensachemu anoka ho nemo also would to argument say would parliament or party no do ko but that moment in where Ghana there and decided no boy Ghana na be embo party e say wogitum enye chinchan say by force I say because of emwa party nti na ukai na fro no creda e ba ko pe free education e kan wo do baga jen say e boboa o man no emwa party nti obobo atwe Ghana dabi nti ye hear reason why they all know back what can say who could do parliament now as from parliament asem we ho no was we discussing it is all who outside now per se can be or kasama or party the one kasama want to know say who new executive now ma ba no for say on one in adwuma ai mamo because asem bi wo ha mo mpe enu ti na mo dey reshuffle on na em say enu dey yes na enkoye because who could do parliament no there say the menu an kan no e was say oman adwuma na oye e was say oman adwuma na oye me trotro no aye ma se trotro eye ma mate no ejisu say away